Muy buenos días. En momentos en que Washington continúa su presión militar y diplomática contra Venezuela, ahora las autoridades aéreas se ven forzadas a emitir una alerta muy importante por ese incidente de las últimas horas que pudo haber resultado en una grave tragedia aérea. We almost had a air collision up here. Alarma en el aire frente a las costas de Venezuela. Un piloto de JetBlue se vio forzado a detener su ascenso y descender de emergencia para evitar una colisión con un avión de reabastecimiento de la Fuerza Aérea de Estados Unidos. We just had traffic pass directly in front of us. They don't have their transponder turned on. It's outrageous. El vuelo 1112 había despegado de Curazao rumbo a Nueva York. El avión militar volaba sin el transpondedor encendido, lo que impidió que fuera detectado por los controladores aéreos. El Comando Sur confirmó que revisa el incidente, que ocurre en medio de una creciente presencia militar estadounidense en el Caribe y mayor presión sobre el régimen de Nicolás Maduro. I absolutely support President Trump's strategy. We are facing not a conventional dictatorship. This is a very complex criminal structure that has turned Venezuela into a safe haven of international crime and terrorist activities. Machado respalda las acciones de Washington y asegura que el régimen depende de actividades criminales para sobrevivir.